Texan Pro. Tu connais des acronymes? Tu sais, quand des initiales désignent un truc, par exemple, FBI, ou alors TVA, tu vois ce que je veux dire? Ouais. J'ai un acronyme personnel. Tu veux que je te le dise? B-A-D. B-A-D. BAD. Burn, attitude et décision. Tu devrais t'en choisir un, toi aussi. Ça t'aidera à visualiser tes buts.